Етӗрнери экологи ыйтӑвӗсене татса пама наци проекчӗсем пулӑшӗҫ. Ҫапла Таса ҫӗршыв, экологи тата пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула тӑрӑмӗ программӑсемпе ҫитес ҫул асӑннӑ муниципалитетра тасату сооруженийӗ ҫӗклеме тата 2012-мӗш ҫулта хупӑннӑ хытӑ каяш тӑкнӑ вырӑнта тӗп туса тирпейлеме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе федераци хыснинчен субсиди уйӑрса парӗҫ. Ҫуркуннехи, ҫуллахи тапхӑрта Етӗрнере шыв ыйтӑвӗ ҫулсеренех ҫивӗч пулнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ӑна татса парӗҫ. Ку ӗҫе иртнӗ ҫулах пуҫланӑ. Пӗлтӗр тӑхӑр шыв пашни тата виҫӗ насус станцийӗ юсаса ҫӗнетнӗ. Кӑҫал шыв уҫлакан виҫӗ ҫӑлкуҫа тӗпрен юсӗҫ. Ҫитес ҫул тума палӑртнӑ ҫӗнӗ тасату сооруженийӗ талӑкне 2400 кубла метр шыв тасатма май парать. Халӗ проектпа смета хучӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Тасату тытӑмӗн пӗтӗмӗшле хакӗ 22 миллион та 480 пин тенкӗпе танлашӗ. Етӗрне хулинчи каяш тӑкмалли вырӑна ҫитес ҫул рекультивацилеме палӑртаҫҫӗ. Раҫҫейри ҫут ҫанталӑк министерствине кирлӗ хутсем ҫитернӗ ӗнтӗ.